saa sya vilingi wa maũvoo. Mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũnĩ 13 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlya, mũnini wa President Kithure Kindiki nũtambũkie kĩsionĩ kya Bangladesh, Old Town, Mombasa, kũkiakisya mĩsyĩ ĩla ĩnatiwe nĩ endwa moo ĩtina wa ĩsiwa yoo kũlika kĩw'ũnĩ masindanonĩ ma East Africa Ocean Festival. Nĩwamũtũngĩa mũvea kana nĩwamatũngĩa mũvea atongoi onthe ala makoniw'e nthĩnĩ wa kũtetheesya ala matiiwe nĩ endwa moo, vamwe na kũmũtũngĩa mũvea President William Ruto kwa wĩa mũseo ũla wendeesye Mombasa na mawĩthyũlũlũko maw'o, ayathana mĩvango kauta ya silikalĩ kũĩkĩĩthya kaũndĩ ya Mombasa nĩyookĩlya ũkwati. Nataka niseme kwanza pole kwa wale wenzetu ambao tumepoteza juzi katika mashindano ya boti, na Mungu akinijalia nikiondoka hapa, mimi nitaenda kufariji wale ambao bado wapendwa wao hawajapatikana. Tunawaombea Mungu na faraja ya Mwenyezi Mungu, na mimi nashukuru wote wale waliokoa wale manusura 19. Nawavulia kofia kwa uzalendo wa kuokoa hayo maisha, na tunaomba wale ambao hawajapatikana, tunawaombea na tunawaombea familia zao. Mimi nataka niseme ya kwamba hapa pwani, kitega uchumi chetu ni bandari ya Mombasa. Cha pili ni mambo ya uvuvi na mambo ya bahari. Ndio umeona Rais Ruto amekuwa rais wa kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati. Mawaziri wake wawili, wa kwanza alikuwa Salim Mvurya kutoka Kwale, wa pili ambaye ako sasa ni Hassan Joho kutoka hapa Mombasa, kwa sababu hapa mambo ya uvuvi, mambo ya bahari ni mambo muhimu kwa wananchi wa Mombasa na wananchi wa pwani. Ni kweli, si kweli? Hapa Mombasa, mimi wakati hauniruhusu kutaja zile projects ziko Kwale, nitazitaja nikiwa Kwale, Kilifi vile vile, pale Lamu, pale Tana River na hata Taita Taveta. Hapa Mombasa tunajenga ile inaitwa Kidongo Fish Landing Site ambayo inagharimu serikali ya Kenya milioni 175. Iko karibu kukamilika, 55%. Kidongo Fish Landing Site here in Mombasa. We are also building the Likoni Fish Market ambayo iko karibu kumalizika, 77 million shillings. Vile vile tunajenga tuna fish hub hapa Mombasa, 1.5 billion shillings. Vile vile tunajenga hapa Mombasa ile laboratory ya fish quality and safety, 43 million shillings. Ukiweka hizo zote pamoja na ile fish ambayo to grow the fishing industry and the blue economy to support the people of Mombasa and the people of Coast. William Ruto, noma si noma, na Kithure Kindiki. Tũisonga na mbee, seneta wa kaunti ya Masakũ Agnes Kavindu Muthama nũwetie kana nũtwaie mũtalatala mbungenĩ no kana kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũvĩa wa NEMA kũkonya kũthokoana kwa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi, vala ũkwasya ene nthĩ aingĩ nĩmakwatĩte mowau wĩvo ũwau wa kanza. Ayongela ĩngĩ kana silikalĩ vena vata, kana silikalĩ ya Masakũ yĩna vata wa ũkwatĩanĩa na NEMA no kana kũmina thĩna ũyũ. Aneeneie kĩsionĩ kya Ikombe Yatta, aiweta nĩũendee na kũsukumĩĩa mwĩao wa kũĩkĩĩthya ala mathĩniw'e na kũvenwa malĩ nĩ akoloni nĩmaĩvwa malĩ yoo. Ve mũtumĩa neew'a vaa aneena ũvoo wa kĩw'ũ kya Athi, nũndũ kyũaĩte, nũndũ kanza yĩana. I've done a statement at the Senate, twĩte andũ ma NEMA moke matũtavye kĩw'ũ kĩu kĩema kũthambw'a nĩkĩ, nũndũ nĩkĩũaa andũ maitũ, vamwe na county government ya Masakũ, nĩ kana ala meũvanda lĩu vau mavande mesĩ kana they are killing their own people. Nũndũ mboka isu tũũya vau, by the way, mboka ila tũũya vaa Athi na matunda, they are causing cancer. Nĩnĩsĩ nĩ biashara, nĩnĩsĩ nĩ ũĩmi, but we should also care for the health of our people. Nũndũ nĩtũũta tũkwate mbesa, na nĩtũũya, tiw'o, tũkwate lĩu, lakini twĩya kĩkw'ũ, twĩya kĩkw'ũ kya kanza. Kwoou nĩtwĩsũvĩane na imboka o isu tũũvanda kũu, na matunda, na county government, o naku bishop, mũindetheesya andũ ma Neema mathambye kĩw'ũ kĩu kuma Ilovi mbaka vaa, na kĩla kĩngĩ kĩ vaaya Mavoko. I've done a statement and soon we are calling the county government of Machakos and Neema people to come and explain why. I've done a bill ĩkwĩtwa Colonial Reparations Bill 25. Na already nĩ printed in the government press. Vetelete approval ya speaker wa Senate na National Assembly, na ndimĩsoma nĩ kana ĩndĩ ĩeleveitiwe kwa mũsumbĩ amĩsaini ĩtw'ĩke bill. And the reason for this bill is because andũ maitũ nĩmathĩniw'e, ng'ombe syoo syooswa, na syĩndũ sitũ mbingĩ syooswa, na ti kũu Masakũ kwĩ kw'oka, Kenya yonthe, nĩ kana andũ ala mathĩniw'e nĩ mũkoloni maandũĩwe. The reason I've done this, Mheshimiwa Nganga nĩwĩsĩ Muindi Mbingu, vaya Masakũ, kuma 2021 nĩmambĩtie mangelesya. And so I did a statement, and there is no law to enable us to face the colonial people. Kana ala matũsumbĩkĩte ĩvinda yĩu. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla ũvonge wa wandĩkĩthya wa ene nthĩ kũkwata ivandĩ nĩyendeka kwĩanĩsya ndeto sya President William Ruto sya ũnenga ene nthĩ ivandĩ vate ndĩvi. Wĩtano nĩ kuma kwĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ũla waelesya kana ve ũtalo mũnene wa amũika ũteyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kwĩthĩwa mate na ivandĩ, na aingĩ mate na ilovia sya kũĩvĩa kũkwata ivandĩ, na mwamũlo wa President ndũnambĩĩa kũatĩĩwa kwosa ivandĩ vate ndĩvi. Anene ĩkĩ avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ABC Ũthinĩ kũũya Kangundo. Nataka kutoa wito kwa serikali. Waziri anayehusika na immigration, katibu anayehusika na registration of persons. Kama rais alitangaza akasema ya kwamba kujiandikisha kura ni bure, akasema ni free, wacha watoe circular, sio kutangaza kwa TV, na wale wanaandikisha hawajapewa barua. Ni wangapi wanasema kura ikuwe ni free, ID ikuwe ni free, na wale vijana wetu waende wajiandikishe? Hebu nione kwa mkono. Manewe ivandĩ matekwĩtw'a mbesa. Valũa yumwe yu inenganwe mathi kana manewe mana. Nimezunguka kaunti mzima ya Machakos. Na hii wiki nimetuma watu wangu kuzunguka pia. Hapa Kangundo nimeambiwa wale watu wameregister kama voters, new voters, hawajafika 100. Hawajafika nini? Hawajafika 100. Lakini kuna vijana 30 jana waliandikwa kwa list, wakasema hawajachukua ID kwa sababu ya pesa. Change kĩla mũkwenda kĩikekĩka. Kama hujachukua kura, kwanza kama huna kipande huwezi chukua kura. Na kama hujachukua kura, tutaleta mabadiliko kweli? Nataka kuleta mabadiliko. Na mabadiliko ile nataka sana, ile mimi nimesimamia. Kwanza nimesimamia mabadiliko ya senator wa Machakos County. Mimi nimechunguza, nikaona kuna pengo kubwa. Na hiyo pengo ni kwa sababu oversight yetu ya Machakos haijafanywa kwa njia inayofaa. Kwa sababu kuna pesa zimebaki kwa national government, bado hazijakuja kwa counties. Zile za counties zimekuja, kazi ya senator ni ku oversight. Kwa hivyo mimi nimejitokeza ta mwana wenu, na mimi nawaomba, wakati utakapofika, wakati utafanya nini? Twĩsonga na mbee, syĩko sya ũng'ei wa indo sub-county-nĩ ya Yatta nĩsyaumaniwa vanene nĩ atongoi maiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla ũng'ei ũyũ kũtwaĩĩw'a. Ũũ wĩũka ĩtina wa ng'ombe nyanya kũng'ewa ũtukũnĩ wa ĩyoo na ila siendee kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kũũya Matuu. Ũng'ei wa ng'ombe nĩũendee kũu kwitũ sub-county-inĩ ya Yatta, na mũno mũno Kĩthimanĩ na Matuu ward. Yu tĩ ũneena kĩa kwa ũtukũ wa ũmũnthĩ, ng'ombe nĩsyoya andũ metawa Kalũkũnĩ, ng'ombe nyanya, na syoywa ng'ombe nyanya syaingwa syakwatĩwa andũ metawa Kaũtũlunĩ. Nayo ngalĩ ĩla ĩkuaa yaetwe vandũ vetawa kwa Matinga, ũtĩnenzie silanga. Yooka yaũngamw'a vuvu, na yavingũa mũomo. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Paul Moli, AKA Bulldozer, Kĩthimanĩ ward. Nĩenda kwasya ũmũnthĩ ũũ kũyamũkĩa kwakya, nĩngũnĩiwe simũ saa 11, na nauma nooka vandũ vetawa Kaũtũlunĩ. Na nĩvo vekwatĩwe kĩng'ei kĩla kĩtũĩte kĩtũyĩte. Na ĩla twooka, nĩnaneenie na kĩng'ei kĩu, na kyatũnenga list ya andũ ala moyaa ĩmwe, na mwene ngalĩ nake oka ũkwatĩwa vaa silanganĩ kwa Matinga. Andũ ala meteele ng'ombe si vau. Ndineena, vaa ve ng'ombe mũonza. Nyanya, nyanya ila syũyĩtwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Ĩyo, vanoyĩtwe ng'ombe inya sya kuma Kalũkũnĩ, Kaũtũlunĩ. Ii syumĩte Kalũkũnĩ. Last week, vanoyĩtwe ng'ombe 11 vandũ vetawa Kĩthimanĩ. Na last week but one, vanoyĩtwe ng'ombe nyanya sya pastor Kaũtũlunĩ. Na kĩla twesaatĩa, tweethĩa andũ ala meũtũyĩa nĩ ma Kalũkũnĩ, nĩ ma Kamindoni Kĩthimanĩ ward, Kĩthimanĩ ward. Ena ng'ombe ii syũyĩtwe andũ makwa ma Kĩthimanĩ ward. Na ala mekũya no ma Kĩthimanĩ ward. Tafadhali, either mathame kana mae. Ama ĩla kũthama, nĩtũũmathamya. Na andũ yana ĩmwe, mae mathama, ĩtwĩka ata? Nĩtũũmathamya. Matavw'a kana ng'ombe syauma vava sitwawa na kũũ ngalĩko sya Mũthesya. Vandũ vekwĩtwa Kĩkũle. Na ve na kyengo. Nenda ũkũlya sikalĩ ĩla yĩ vaa, mamina uchunguzi woo, twĩandamana, tũi Kĩkũle, twose ng'ombe sitũ, tũtũnge andũ maitũ ma Kĩthimanĩ ward. Kwoou, kĩla kĩvo, o tondũ Mheshimiwa ndawetie, nĩtũkatanĩte moko, we ĩ vaa kwa Matinga nakwa nĩ vaa, vala kĩng'ei kĩkwatĩwe. Na nĩtwatũngĩanĩa moko, na twatũngĩwa mawaitha vamwe, na twatũngĩanĩa kĩlĩko vamwe. Kĩthimanĩ kĩi thĩna. Matuu ndĩ thĩna. Yatta kwa jumla ndĩ thĩna. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Ũtee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na wĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmũ. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o. Ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Eddie Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũvea wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima vaa nthĩ ya Kenya, KPLC, nĩũendee na ũtwaĩĩsya walan'yo wa kwaka isese syĩ kĩvathũkany'o sya ũtetheesya kũnyaĩĩkya mwaki ũyũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, na mũno kaũndĩnĩ ya Masakũ na Kitui, vala isese isu sya ũnyaĩĩkya mwaki siendee na kwakwa. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisa ũmwe ũla ũũngamĩte walan'yo ũyũ wa ũnyaĩĩkya wa sitima kaũntĩnĩ ĩno, John Wanyoike. Aineena na ene ianda, nĩwamakũlya ene nthĩ maeke kwananga mĩtambo ĩno, aiweta kana kwanangwa na kũng'ewa kwa mĩtambo yoo nĩkw'o kũtũngĩte kĩthito kyoo kya ũnyaĩĩkya mwaki wa sitima na ĩtina na mũno Ũkamba. Design has been completed. We are targeting about 500 million, and I'm sure that it's going to start soonest, maybe this financial year. So we expect within the next 2 or 3 years, the substation will be complete. Most of our customers who have challenges is where, as I had said, Kitui is expansive. We have lines running in hundreds of kilometers. That is especially Kitui Rural to Voo, we have the size of Kanyangi, and the other side of Mwingi, from Mwingi, the line from Mwingi to Kyuso, Tseikuru, all the way to Usweni, where we have the Usweni irrigation scheme. These lines keeps giving us problems because of their distances. Worse still, we have termites which feed on our poles, and that has been costing the company a lot of money, replacing those poles from wooden to concrete. But we are usually equal to the task. And for the last financial year, the company has spent almost 140 million in replacing those wooden poles with concrete. In total, we replaced about 1,200 poles from wooden to concrete. We have engaged the local community through the chief to take care of our lines. More so because we have people who remove the turnbuckle for our support, what we call the stay, to make those cuts for the cow, for the, you know, to be pulled by the oxes. And they normally bring our poles down. We've engaged GAO and they've been assisting us so much on this. And what we would like to ask and urge the community, let us own up. This is our infrastructure. It belongs to all of us. And when somebody steals a transformer worth millions, he affects the funds we could have used to maintain our lines. For the last mile connectivity, you realize Kitui being expansive, the uptake of electricity has been quite slow. Ngusanĩsyo sya itheka kaũndĩnĩ sya kĩsũanĩ o vamwe na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ nĩsyendee kwĩkinyĩa mũno vala ene nthĩ methĩĩtwe maisyokethya kotinĩ kũmantha aki na kũlea kũtetheka nĩ kumana na kwĩthĩwa mate na ũmanyi kana kũlea kũkwatwa mbau. Ĩkundi yĩmwe ya ũtetea haki sya mwene nthĩ nĩyaĩkĩĩthya ndeto ii kavindanĩ kala yĩyumĩtye kwoseleela makoani na kumya maũthũkũmi na ũtao wa aki kwĩ ene nthĩ kĩsionĩ kya Kazandani, sub-kauntinĩ ya Nyali. Ũmwe woo, Triza Gasheru, ayasya kũkosa ũmanyi nĩkw'o kũtumĩte makoani aa mekala kwa kĩlungu kĩasa kotinĩ. Kesi ambazo tunazipata leo, zingine zinaenda kotini, zingine tunawasaidia vile tunawapa mwongozo, tunaenda kuziangalia pale kotini. Wengine wanasema zimekwama zaidi ya miaka 10, tunaenda kuangalia ni kwa nini zimekwama, ni vipi tunaweza kushirikiana na mawakili zaidi hivi zile kesi ziweze kuendelea. Kuna zile ambazo zinahitaji, tuko na wazee wa mtaa ambao wanafanya upatanisho. Ni wengine wanaona kwamba saa zingine upatanisho haisaidii ile kesi, lakini kupeana hamasa ni vipi alternative justice system inatumika na idara ya mahakama ili kuweza kuisaidia zile kesi. Kesi yetu imetulemea, tunaambiwa ati si yetu, bali ni ya shamba, ni ya wale ya mzungu. Sasa ndio mimi nilikuwa naona nije hapa nipate usaidizi. Maana kwenda huko mbele kote kuwafuata hawa mawakili bila pesa, urongo, haiwezekani. Lakini leo ikiwa hawa wameweza kuja huku chini, wametuonesha njia moja ama nyingine ya mtu kuweza kusaidika, kwa sababu hata naona kuwa tunawaomba ya kuwa wafungue ofisi zao huku mashinani. Hawajui vile justice system inafanya. Pili ni pesa za kwenda kulipa kwa wakili kesi yake iweze kuendelea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ me kĩvathũkany'o ma kũkitĩa kĩkombe kya ngavana Wavinya Cup katĩ wa ward sya Mua, Kĩnanie, Mũlolongo, Athi River na Mũthwanĩ nĩmathaũkiwe. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla amũika maendee na kũkũlw'a matũmĩe ĩvinda yĩĩ nesa kũnoa inengo syoo na kũtũmĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ala mekĩtwe nĩ silikalĩ ta kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula na ũvandi wa mĩtĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Bwana, tunakuamini, nani kama wewe? Katikati. Ĩtina wa mechi ila ikũniwe wikendinĩ ĩno, ward ya Mua, timu wa aka wa Kai Queens nũvingie Machao mbao 2 kwa vathei, na ward ya Mũthwanĩ, ũla ĩ Mavoko, timu wa Joska Starlet waminana vyũ na timu wa Joska Queens kwa ũkavavunga mbao 1 kwa vathei. Ũkalĩkonĩ wa aũme aa ma Mũthwanĩ, timu wa Mũthwanĩ FC ndũvunga 39 All Stars mbao 1 kwa vathei. Angalia golikipa vizuri. Ameiweka ndani. Nakw'o Kĩnanie, timu wa aka wa Chumbi Ladies wavinga Kĩnanie Starlets mbao 2 kwa vathei. Aũme ma Makutano Stars mayosa ũsindi ĩtina wa timu wa Makutano United kwema kũvika kĩwanzanĩ. Timu wa aka wa Kadavu Starlet, timu wa Ĩvovoanĩ Queens, mbao 1 kwa vathei katĩ wa mechi ila matinĩie kĩwanzanĩ kya Ĩvovoanĩ kĩla kĩ Athi River, kĩla kĩ Athi River, vala mechi ĩsu ĩtinĩiwe. Isu nĩ imwe katĩ wa mechi ila itiniwe kyumwanĩ kĩĩ, vala amũika maendee na ũkũlwa maendee kwĩkony'a mũno na mathaũ aa na kũtũmĩa mavuso asu kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, ũngĩ kũtwaĩĩsya maseso ma ũvandi ya mĩtĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Everyone is planting a tree, like adapting a tree, growing a tree, so that we also nurture our environment through planting trees, and we find it very, very encouraging, and our youth are very happy about it. So we encourage them. We continue planting trees in football, in our homestead, and everywhere so that we can clean our environment. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Encourage all our youth to come over in good numbers, that we can do registration and make sure they have the IDs, and that way we'll be happy, and our youth will have gotten the tool which they will be using when need be. Kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 25, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Carol.